Komisi 4 DPRD Banjarmasin melakukan kunjungan kerja ke Dinas Pendidikan Banjarmasin di Jalan Piare Tendean, Banjarmasin Tengah, baisukan Selasa 23 Juni 2020. Kunjungan kerja yang dilakukan rombongan komisi yang membidangi masalah pendidikan ini adalah untuk mendapatkan habar terkait penerimaan siswa baru atau PPDB online. Komisi 4 DPRD Banjarmasin melakukan kunjungan kerja ke Dinas Pendidikan Banjarmasin di Jalan Piare Tendean, Banjarmasin Tengah, baisukan Selasa 23 Juni 2020. Kunjungan kerja nang dilakukan rombongan komisi nang membidangi masalah pendidikan ini adalah untuk mendapatkan habar terkait penerimaan siswa baru atau PPDB online. Kunker ini berlanjut mengunjungi sekolah di Komplek Pendidikan Mulawarman, Banjarmasin Tengah, yaitu SMP Negeri 1 wan SMP Negeri 2 Banjarmasin. Anggota Komisi 4 DPRD Banjarmasin Mira Pariliani wayah ditakuni Prima TV memadahkan penerimaan siswa baru melalui jalur prestasi di dua sekolah tersebut berjalan dengan lancar. Politisi Partai Amanat Nasional ini menegaskan bila penerimaan peserta didik baru melalui PPDB online ini sangat efektif dilakukan di tengah mewabahnya virus corona di Banjarmasin. Kalau untuk sementara ini karena kita masih, apa namanya, masih adanya COVID ini, mungkin ya alhamdulillah masih artinya terakomodir untuk masyarakat. Itulah menguntungkannya. Cuman kami di sini menyampaikan bagi orang tua wali murid yang tidak atau kurang bisa, kurang mampu menggunakan teknis online, baik di SMP 1 atau SMP 2, dia dibimbing oleh PU ataupun guru-guru yang memberikan pengetahuan untuk teknis bagaimana cara menggunakan. Anggota Komisi 4 DPRD Banjarmasin Amelia menambahkan, walaupun masih di tengah pandemi virus corona, diharapkan penerimaan siswa baru melalui PPDB online ini kada mengalami kendala yang berarti atau berjalan lancar. Dan mudah-mudahan dengan adanya sistem online ini serta dengan masih kita pandemik COVID-19, mudah-mudahan cepat berlalu sehingga penerimaan